espero que estén muy bien. Mi nombre es Mariana y hoy es el primer video que voy a hacer en toda mi vida. Hoy les voy a mostrar cómo hacer slime. Sí, es súper sencillo y creo que los que viven en Colombia conocen este detergente que vamos a utilizar o activador para hacer esto. Es una receta. Es una receta normal. Espera. Bueno, ahora sí vamos a comenzar a hacer este slime. Bueno, los ingredientes que necesitamos para hacer este slime es colbón o pegamento, como le digan, un recipiente con una palita y por último activador, que en mi caso es área líquido. Puedes utilizar agua con bórax, almidón, líquido para lentes o detergente Tide. Así que vamos a comenzar. Bueno, lo primero que vamos a hacer es agregar el colbón. Agregar el colbón y luego agregamos un poco de nuestra activador. Este es de color azul, entonces se va como a tornar un poquito verde porque como haya quedado así, porque el anterior que yo hice quedó así, miren, es azulito, pero muy pronto se va a volver verde, un azulito verdoso así. Ajá. Entonces empezamos a revolver ya que tenemos nuestro activador acá con el colbón. Agregamos un poquito más de colbón si quieres hacer más. Empiezas a revolver un poquito más y si ves que el slime está muy pegajoso, agrega más detergente líquido antes de que tú lo agarres con las manos porque se te va a hacer un desastre y no puedes hacerlo así natural. Te va a quedar muy horrible, se te va a esconder con las manos, horrible. Pero miren, así es como queda. Hay que revolverlo súper bien y agregarle otro poquito de esto para que no se nos vaya a pegar en nuestras manitos. Le agregamos más, lo ponemos por un lado y empezamos a revolver otra vez, seguimos revolviendo. Así revolvemos bien, súper bien, lo revolvemos porque si no, nos va a quedar. Luego lo despegamos de la palita y empezamos a revolver, miren, así es como está quedando. Empezamos a revolver bien, porque es que miren, a lo contrario, si ustedes no le echan no le echan bien, mucho, bueno, mucho no le echan tanto detergente, le echan poquito, se les va a pegar en las manos y van a desperdiciar eso. Eso ya me pasó ahorita que yo estaba haciendo el otro slime para mostrárselos y se me ocurrió la idea de hacerles el video. Así que así es como queda un slime muy chévere. Y lo chévere es que cuando tú lo expandes le salen burbujas. O sea, burbujas, y cuando las haces así, sé que suena. Entonces, así queda el slime. Oh. Ay. Bueno, así. Y amigos, me esperan un momento porque perdón, esperen que hubo un problema en Netflix que mi hermana estaba viendo, entonces se presentó un problema en Netflix y no se puede ver. Pero ya, miren, así queda este.
fabuloso y encantador slime. Tienes que quitar todo lo que haya quedado acá para no desperdiciarlo. Miren, lo estoy sacando que acá queda un poco. Oh my god. Está duro. Esperen un momento que tengo que ver. Ya está cogiendo la red para desviar. Bueno, ya después de esperen, ya está todo listo. ¡Ay! El activador casi se en la cámara. Bueno, esto es así, miren. Así queda este fabuloso slime o slime, como le digan. Ay, lo que les venía diciendo era que teníamos que sacarle el resto de slime que haya quedado acá en la palita y en el recipiente. Lo volvemos a mezclar porque si no se nos pegan nuestras manitas. Espera un momento. Ya si está con una consistencia presentable, lo unimos y ya queda este fabuloso slime. Espero que te haya gustado este video, suscríbete, dale like y comenta qué quieres que yo haga, qué experimento y bye.